МоцӀ массаза а деза лоархӀаш хиннад наха. Цхьаццадолча лазарех дарбан леладу из. Цох дукха пайда хьабоалаш витаминаши минералаши йоахк. АргӀанарча программе оаха дувцаргда моцӀа хьа мишта доаккх, мишта нокхарашта доаламаш де деза. Инаркъера Хамчанаькъан Хьамзата нокхараш леладу дика тоъал ха я. Цу юкъа дика кара Ӏомабаьб цо из болх. Дика кхетаду цо из хьаьнала рузкъа хилар а, бусалба Ӏаьдалах из деза хилар а. Атта хет цунна нокхарашцара болх, хоза хеташ хьежа из царга. Нокхараш леладара болх сона дагабохар бахьан малагӀа дар, даь-да вар нокхараш леладеш, цул совгӀа, подснежника тӀа багӀаш нокхара мос бӀаргабайна, цига чам чу а бена, из нокхараш доладара болх иштта дӀаболабар-кх аз, Даьла къахетамца, хӀанзал 10 шу хьалха. ТӀаккха цу хана денз, дий хьона, из нокхараш леладеш, хьавоагӀаш ва-кх со, Даьла къахетамца. Мел дагадеха хиннадий хьона из болх, бутт кхыбар болх болабе? Дагадеха хиннад, но буттлац. Буттлац, бакъдар аьлча. Укх нокхарашца болаш бола чам хилар да хьалхагӀа. ШоллагӀа, дий хьона, ер хьаьнала беркате хӀама хилар да. Укх нокхарашца йоаккхаш йола ха, цхьа иштта тамашийна, дий хьона, хоза гӀулакх. Ӏа тахан Ӏомадаь долаш дола хӀама, дий хьона, кхоана кхыча тайпара гучадоал хьона, хьакердадолаш, хьакердадолаш, хьакердадолаш из хилара, цудухьа акхарца болаш бола чам дӀабоалац. Цкъа ераш доладаь сага, дий хьона, шозлагӀа, дий хьона, уж дайна дале а, юха заново доладеш положени хул акхарца. Так, тахан вай шоана дӀагойтаргда весеннее развитие и как расширять пасеку. Во-первых, мы их сжали в марте где-то, чтобы развитие лучше было. И сейчас мы уже расширяем гнёзда, потому что пчела уже и расплодом, и пчелой как бы вот наросла, чтобы расширить. Так, открываем ульи. Из кӀур тохара маӀан, из мозе кӀезига дукха, дий хьона, утихомирить де аьнна, акхар агрессивность дӀаергйолаш. Во-первых, погода дика яц тахан, морх хӀама ӀотӀаоллаенна латташ я, из нокхарий раьза дац шоана чувуллаш хилча. Из мос хьо лата гӀерташ ба мотт сона. Так. ХӀанз из никъ ба. Укхунах никъ оал. Семья я-кх ер, семья тали аьлча. Укх чу матка я, дуадду цар моз да, расплод да, иштта болх моттиг я укхун. Укх никъа, ер тхьовра цхьан юкъа биъ рама тӀа багӀар ер. Вай укхун ши рама луш, цаӀ луш дӀатӀаеннай, хӀанз дӀахо дӀахьожаргда вай. Из никъ рама дӀатӀалийеш бий, бац, гургда вайна бӀарга. Моз ба даггара леташ вайх. Де, мозе раьза ма дац вайна тахан никъ хьабийла. Так, крайний рама ер я. Укх тӀа мозе кӀезига даха. Укх тӀа вайна бӀаргагургда, расплод дац укх тӀа. Ну, кӀезига дукха моз доал укх тӀа. ДӀахо гӀоргда вай хӀанз. Так. Иштта дӀахо йоаккхаргья вай. Иштта дӀахо йоаккхаргья вай. Со юкъе гнездо чу хьажа гӀертар дукха санат, на выходе расплод дий, дац. Нагахьа санна на выходе расплод дале, хьалараденна расплодо ши рама мозе тӀакхет, каждая расплодная рамка тӀа. Иштта расплод да укх тӀа, вайна бӀаргагуш беса. Ер рама полностью засеяна я, ер юкъера мозе арадийна моттиг я. Ераш свежий мозигаш да лелараш укх тӀа цу рама тӀара хьаларадийна. МалагӀа йоах цар хьалдолаш? Нокхар мозо, рабочий нокхар мозо 21 ди доаккх хьаларабоалаш, говш. Ший Ӏадала долаш дола фу тӀара. ТӀаккха маӀа мозе оал-кх царех, дий хьона, жукаргаш оал царех, трутень. Цар 21 ди доаккх. ТӀаккха аьла яхаш дола вай маткаш, цар, смотря 16 дней, 17 дней ха йоаккх цар приблизительно. Полностью, дий хьона, с облётом, если посчитать, то Приблизительно беттага гов из. Так. Язычокаш Ӏодаьд вайна. Укх балхо хьагойту вайна вай тхьовра яь йолаш йола расширени, из тӀехьа диса яьрг. КӀезига хьалха е йиш йолаш хиннарг. Керда отчёта рамат хьаяхаргьяр цар. Керда отчёта рамат хьаяхаргьяр цар, еррига из дӀаяхийта йолаш йола цо воск а, энерги а. Иштта болх ба-кх укх тӀа, раствор даггара арадоалаш латт. ХӀанз цох фу де деза? Иштта вайна бӀаргагуш беза, дий хьона. Из совленна хьатӀаераш аз, из вай бӀарга ма горра, дий хьона, полностью дӀахьаьха яларе. Полностью срезать е, на топку дӀайохийт аз из, дий хьона. Из вай дӀаяхийтачул тӀехьагӀа цунца фашкарг дӀайоал вай нокхарашкара. Процентов соотношение 40% ала йиш йолаш фашкарг цу запечатанный трутневый расплодаца дӀайоал. Ший хана молха тӀера нокхариг кийчдаь, тоадаь, Ӏанкъалдахийта вола саг бӀаьсти молха тоха езаш хул цо. Аз ма аллара, тхьовра Ӏангарбаьннача хана йиъ рамат багӀар ер, вай дика бухьа баь Ӏооттабаьбар ер. Погода тахан дика ца хилара, дий хьона, чӀоагӀа бирсте ераш кӀезига дукха. Иштта болх ба-кх гӀаргехь бар. Аьла ве хьожа воал со вайна, аьла. Эрсий меттала аьлча, матка я из. Ераш аз расширени дӀаяьнна рамаш я, нокхар музу вай матко засеять яьр. Хьал укх тӀа тӀехьа фу доал, хьал из хӀаьта. Камера хьалоаций хац сона. Цо суточный расплод оал. Укх доаллар суточный расплод да. Иштта болх ба-кх укхангахь. Так. Укх наькъа кхы рама дӀатӀале езаш хӀама дац пока. ХӀана аьлча, расплод хьаларадала даллалца, дий хьона, кхы дӀатӀале еза аьнна хетац сона укхунга. Укхунца цхьа рама дӀатӀале моттиг я. Из вай где-то через дней 5-6 яхар мара дӀатӀабугья, Дала аьннадале. Кхы хьалха езаш болх бац. ХӀунца езаш хулий цу чура хьалъиза рамаш? Ер болх маца ба аьлча, вӀаштӀехьа ма доалла, юму кӀай рамаш дий, шера хотя бы, дий хьона, йиъ-пхи рама чуоттаяр чӀоагӀа дика да. ХӀана аьлча, нокхарий мазий свежий вошин тӀа йоалаш, Ӏочуоттаяь рама хьаоза, ер цар ер йоаеш йола воск выделени харцахьа ба йоацаш, из цӀена рамаш хьаозаш, дий хьона, основной дӀайода из. Иштта болх ба-кх цунгахь. Цхьан юкъе мел, юкъе юкъе езаш я? ГОСТовский стандарт яхаш йоах хьа, ер рамай боковушки, е плечик, 3,6 йолаш я, 3,7 яхаш я. ТӀаккха атонашки хьона 3,5 лелаш нах ба. Аз айса 3,5 лелаю основной. ХӀана аьлча, развитие дика хул 3,5 латташ хилча. Но 3,7 лелаш дукха ба. Наха, дий хьона, 3,7 дукха, дий хьона, иштта. ТӀатайжаб-кх нах. Так, погода дика яц, сона дӀакъовларгба вай никъ. Уж эгӀаздахар малагӀа маӀан да? Фу бахьан долаш эгӀаздахар? Ераш агрессивни хилар малагӀа маӀан да аьлча, во-первых, дий хьона, ара шийла йолаш хьабийла болаш ба никъ бий, шоай расплода зе кхетар кхераш, хьо юхаваргволаш болх моттиг ю цар дукхагӀа. ӀотӀаолаенна уллаш, дий хьона, морхе, да кийчденна догӀа да, из царна хов. Из ховш хилара цар дӀавала йоах яьшка чура. Сона хезачох, шоай яьшка чу йӀовхал лоаттаю цар. Шоашта езаш тайпа. 35-38 градусов лоаттаю йоах, кинашка хьаяхар из да. Ам бакъда 41 градус йолаш ахкан заман чу йӀайха йолча хана нокхараш, да, литока гӀолла дани вентилирует деш, шоайна езаш йола шиллал из хьаоттаю цар. Нагахьа санна из йӀовхал сов чӀоагӀа хьалъяьнна хӀама хилча, расплодаш, дий хьона, довжа моттигаш хул йоах. Иштта болх ба-кх цунгахь. ХӀанз яьшка йиза йолаш мел моз даккха вӀаштӀехьа да цига? Приблизительно аьлча, нагахьа санна, дий хьона, е нокхарий, тхо, дий хьона, кочевая пасека ма йий ер основной, ер вай точёвки укхаза латташ. ТӀаккха латташ прицепаш, дий хьона, уж вай кочевой прицепаш, уж вай дукха лелаераш. Приблизительно аьлча, от 20 килограмм дика сезон йича моз лу цар. Ну, доаладарга хьежжа дахадарга. Ӏа дӀадигарга хьежжа да, моц хьадахьаш метте Ӏа дӀадугий, де дезаш да Ӏа доаладой, оттаеш, хьай хана рама Ӏочуоттайой, дика маткаш хьахулий, еррига признакаш, дий хьона, тӀатайжа вай хулий, дӀахо да, дий хьона, кхел рузкъа, дий хьона, Даьлагара ма йий, нокхараш болх хьабий, шортта моц хьадахьа. Эшаш дола доал дӀакхоачийташ, дика тӀехье хьежаш хилча шиъ кхоачам хилац дукха моц хьадаккхара. Цига доккха дакъа дӀалоац ха оттамо а, нокхарий таьрахьо а. Мел тӀахьожам лоаттабой а, эшаш дола доал дӀакхоачийте а, нокхарий довза моттигаш нийслу. МалагӀа бахьанашца хулаш да из хайтар Хьамзата. Нокхарашца цхьана, дий хьона, дувзаденна нокхарий лазараш дукха да. МалагӀдараш да, эггара, дий хьона, белгалдаьннараш да вай мехка кхычахьа-кхычахьа фашкарг латар. Назематоцид яхаш, дий хьона, опонашивание хилар. Гнилец яхаш дола лазараш. Кхыдараш, аскофероз, иштта хьадоагӀаш разный тайпа, дий хьона, лазараш доагӀа царгахьа. Царна, дий хьона, духьала профилактически болхаш леладе деза, дий хьона. Тахан иштта йоккха пасека болхаш вола саг ва, цхьа никъ аз хилча, вокхача дӀахо ма доалий из, хӀана аьлча, йист миска, дий хьона, Ӏохчу отта, Ӏохчу отта, дӀа отта, дӀахо хьо цо из полоска. Ну, палаш дӀахо хьо цо, дий хьона. Из хӀама хургдоацаш, нокхарашта профилактически, дий хьона, направленех болх бе беза саго, нокхар леладеш вола саго, дий хьона. Хала дале, дий хьона, из дукха затратно дале, из болх моттиг хьалелаеш хилча, лазараш хулац. Иштта ламакх. Мел каст-каста хьежа везаш хул цар? ХӀанз, приблизительно аьлча, оаха хӀанз 10 дийнахьа цкъа, дий хьона, примерно чухьош тхо. ХӀанз си данный момент йодаш йола период, кӀира цкъаза хьажа везаш хул, хӀана аьлча нокхарий хьадебаш да, уж вай хьадийбача хана, вай хана яла езача хана рам дац ца елча, йимо везача кокаш ерриг Ӏайий, дий хьона, лишний воск боабу цар. Из хӀама хургдоацаш, никъ, дий хьона, ший низ бохаргбоацаш, хана дӀатӀалееш, рам дӀатӀалееш царна. ЦӀен моц даа чам ба масса болча наьха. Цу гӀулакха дика аьттув ба вай мехка, хӀана аьлча вайцига хьадоаккхаш дола моц цӀенахчарех лоархӀ. Ше хьадаьккха моц а цӀена хилара шеко яц яхаш дувц Хьамзата. ХӀана аьлча вай лоамашка гӀолла нокхарий дӀа-хьа кхухьаш болх бу цо. ДӀаоттаеш йола моттиг аьлар, мишта дикагӀа яр, мишта харжа еза цар? ДӀаоттаеш йола моттиг мишта харжа еза аьлча, Ставропольский край, например, Галюгаевский яхаш моттиг, цига акаци тӀа ух тхо. Акаци тӀа дӀадахача, нокхарий, дий хьона, на двух корпусах дагӀаш хул, дукха йолча хьале. Цу юкъа, дий хьона, ер развитие хӀама хьалъяьккха хила еза. АгӀан де дезаш дола бӀаьсти нехе денца доал хьадой, ший лаьтта, дий хьона, де дезаш беса. Уж нокхарий хьахул. Лаьтта нокхарий хьахул царех. Цул совгӀа, дий хьона, ер нокхарий хӀанз хилар совгӀа, именно ер точёвки вай лелаеш яр, пакетное хозяйство лелаю белха царна. ТӀаккха иштта пакеташ, дий хьона, дезачунна вӀаштӀехьадоах вай, эца безам болчунна вешта. Уж пакеташ хьадоахаш, къахьегаш, агӀарца болх моттиг лелаю вай. Хьамзат, вайна ма харра, нокхарий тайп-тайпара хул. МалагӀдараш дикагӀа лоархӀаш да, вай мехка малагӀдараш дикагӀа дӀаувл? Тахан вайна ховш дола хӀамах карники, бакости, карпатки. Из кхаь направлени мозий да хьона оаха дукха леладераш. Более дика дӀаувлаш дараш уж да. Вай хӀанз данный момент хьожаш доахкаш ба никъ карник ба. Иштта кӀур тохаш хьожа вагӀарг, хӀана аьлча, погода дика йоацандаь. Нокхарий раьза дац. Раьза дац, нокхарий раьза дац. Так, иштта бола бухт болаш бар. Так вот, ер вай дӀаенна йола рама фотосуд долаш аьнна. Да, ер никъ, дий хьона, Ӏангар баьнна бар, кхаь рама тӀа болаш, цул тӀехьагӀа ара шийла оттара, юха кӀезига деннадар укх чура мозий. Даьла къахетамца хӀанз юха сил набрать баьб укхо потихоньку. Иштта. Укхунах расплод оал. От бруска до бруска расплод яхар ер я. Ер хьал мел йоагӀарг вай хьона. Цох расплод оал. Хьал иштта оал цох расплод ер. Хьал из вот аьла. Хьал из вот матка вай хьона, аьла оал цох, дий хьона. Хьал из еза. ТӀадам латташ еза, дий хьона. Хьалаьций букъа тӀа тӀадам ӀотӀаоттабу цун, чтобы бӀаргагургболаш сразу. Ӏайха оттабаьб? Оттабаьб. Вай дика карадоал из. Мишта хов хьона из, мала нийса хьахарж? Цу мозашта юкъера белгала хул из, дий хьона, боккха хиларгахьа, ший, дий хьона, аьла гӀорг никъ буташ хиларгахьа цун. Уж мел йола признакаш царна белгала хул-кх из. ТӀаккха цар шоаш хьахорж. Дукха йолча хьалехьа из цаӀ мара вац массанахьа яьшкашка. ХӀанз вай из никъ хьабийллаш вайна гуш дар малагӀа картина да, укх чу латташ йиъ рама я, царна эшаш, дий хьона, цхьа рама я кхы, из расплод хьаларадоале, дий хьона, кхы рамаш эшаргья царна, но из пока вай дӀатӀалургьяц. ХӀана аьлча ара шийла я, ханал хьаяь йолаш йола расширени, из диканга дац. ХӀана аьлча из вайга низ дола шалбача цох, дий хьона, хала ца дезар хьахила тарлу. Вай ма аллара, порода дий хьона карпатки, карники, бакости яхаш кхаь тайпара екъалу. Е серогорно-кавказская яхаш дукха ма йий уж кхы а дий хьона. Бе-бе, тайп-тайп ма йоагӀий уж. Данный момент вай мехка дика товш яр карпатки, карники, бакости основное. ХӀанз оаха уже дий хьона цу кхаь оагӀора направление дий хьона болх ба-кх оаха. Укх тайпара яьшкашта масса рам чухувш, мел латта езаш хул дукха? Укх тайпара яьшкашта 10 рам чухувш, из 10 рам никъ хьачӀоагӀбенна баьнначул тӀехьагӀа, цун лакхе дий хьона ӀотӀаоттаеш, иштта зӀамига рамаш, хьал укх тайпара еш рамаш. Алла захьокхук. Так. Хьал укх тайпара рамаш лакхе чуоттаеш. Именно укх тайпара моз дий хьона полностью дӀахьаьхе-хьаьхе, из полностью рам дӀахьаьха яларе, цул тӀехьагӀа дий хьона цу тӀара моз хьадоаккх оаха. ТӀаккха моз цӀена дац аьнна белгало хаттар эттача, цӀена да аьнна дий хьона тешал де йиш йолаш хул, хӀана аьлча, укх кӀалха вообще чукхувдаш дац тхо. Духхьал цу лакхе ӀотӀаоттаяь йола магазинашка хьачуденаш дола моз дий, из моз да дий хьона оаха хьадоаккхаш дар. Моз дийцад вай, цун хьадоалаш дола дарба дийцад вай. Иштта ю йий нокхар моза ту? Е. Цу дарба хьадоал аьнна хезад сона. Юно лаьца аргда аз, юно дукха дий хьона дарбаш доах, мала доах, цӀий коашду цо, апитерапия оалаш я-кх из дий хьона, эрсий меттала аьлча, дукха пайда боалаш дий хьона направлени я цох. Варикоз дӀадоаккх цо, седалищный нерв тхьайса хилча, из хьахецара дарба ду цо. Нокхарий леладе лоӀам бола нах из болх дӀаболабеш, царна эшаш дола гӀо-новкъостал де, шийна ховш дар дӀаала, уж Ӏомабе кийчва Хьамзат. Иштта из говзал дика караерзаяь бола къахьегамхой. Эггара халагӀдар дӀаволавалар да, дӀахо болх аьттонца хургба.